Lo jo, pare none an chothupo. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo nonke neli chesik pon-etlo jo. Pini ke hedi, school osomar exam kechenglo. Pini ke 18 lo mati di. Amatsi neli tuition osomar sitame exam, lapen ke dak school, rong school sitame hedi, exam saidelo. Amatsi non abangke neli hedi, school hem dampo pulo, exam hedi, enampo pulo anparke, pulo puji. Pini ke non adap pensi pangcheng ponlo. Mo anle chetong thulo nang ante anpar non abangke nelitum bar ponpo pulo. Hem asor sitame gari ulai-etlo jo. Anparke hem abangke ingkir kanghetpo. Hem abangke non lom hedi, tobang avepinlo. Nelitum lahai atum sitame, pulo rit damjuilo. Anparke hedi, next sitame school damjuilo, la tame porikha lo hedi. Amatsi hem abangke hedi, ingkir kangthu het lo hedi. Tangte mo anle chetong thulo nang, neli non bar ponlang, hem chingkir ponlang jale hedi. Si mo anle chetong thulo nang ante, hem asor tame inghong dinglo jo. Anparke hedi. Mo anle chetong thulo nang ante. Hem nangle-etlo jo, hem nangle-et pen, jo sitame chesele laplo, anparke hedi. Non abangke neli an han chothu namthupo pulo. Han abangke pamo hedi tovar pen dukan along pen hedi. Ok chovan chom broiler ok hedi, lasi non tun pon thupo pulo. Lalo ante nanglitum tame nanglangdun ingbom tha, neli kecho asin sitame paklang pon ikpo. Lasi kecheng pen juje tik an nanglangdunpo pusi ningthelo. Tangte mo anle chetong thulo nang ante. Non abangke ok han tun ponpo pu jal hedi, amatsi neli masala hai patip ponlo jo, masala hai patip-et si neli bhaji pon thupo pu jal hedi, amatsi la tharmit masala lahai hedi, patip dunlo, ingti, garam masala lahai hedi. Anparke la abangke piyaj sitame jok-un thulo, piyaj jok-undet pen neli hanso rosun sitame ketoktang jokdun thulo, la abangke angnim aphanlo hedi. Lapen ke la masala hai jok-et pen ok sitame jokdun thulo, anpar malomso apor ingvuilo, la abangke akengbong sitame ekta chibi pon hedi, anpar dip pon pluklo, anpar ingpu pon thu nang, anpar ok sitame chekom hoilo di, amatsi neli bokbok jok-un thupo pu jalo, bokbok abangke neli la grinder along ko-et si jok-un hedi, amatsi la abangke pangjir jok plotpo pu jal hedi, amatsi non abang lang thu nang, anparke la abangke bokbok hedi, amethang alang dolang, amatsi la lang abang dungdelang hedi, lapusi ingvui pon bomlo, nanglangdun ingbom tha ante. Gravy olo jo di, gravy gravy lo. Anparke non abangke la bor-i ok kasu sitame jokdun thulo. Han abangke menlo hedi, amatsi bor-i ok kasu tame jokdun thulo. Laplo jo, pare none an chothupo. Neli non chopon thupo pulo jo. Kephang ok he, pini thuke kalanglo, arniso sop an. Tame arni tame paso nang pulo. Choda arve kejang kejang hedi. Kopulo ekdom hem along ta hedi, bap si pu matlo, neli heme bap ta ini ta ikhai thekbo. Ekdom bap pu matlo, lalo ante non abang neli an chopon thupo pulo jo. Pini abangke ok pulo, broiler ok si cho-en dam hedi, amatsi non abangke neli an chopon thulang ante. Kamu pa ke chok lahai hem keven lahai mati kelak lo kamu ke. Embong. Te neli an chothulang. Pini a-recipe ke la-ansi neli ington ikokpo. Anpar mo next video le chetong-ik lonang ante. Kadokave aphan sitame kardom.